Kolagen. Kolagen to jest jeden z najlepiej sprzedających się suplementów świata. Ale jednocześnie, kochani, jeden z najsłabiej udowodnionych. Dziwne, prawda? Co mówią badania, a co mówią tylko etykiety? Rynek kolagenu jest wart miliardy dolarów, ale nikt nie mówi ci jednej rzeczy. Nie da się sterować kolagenem w kapsułce. Da się natomiast sterować metabolizmem, który odpowiada za jego wytwarzanie w organizmie. Więc jeśli myślimy, że kolagen, który łykamy, trafia prosto do skóry albo stawów, to właśnie marketing wygrał po prostu z fizjologią. Więc możemy wydawać setki złotych na kolagen i jednocześnie blokować jego produkcję po prostu w organizmie każdego dnia. Dlaczego? Bo kolagen nie powstaje z proszku, tylko z warunków, które ty, ja, wy tworzycie. Bo organizm nie pyta, czy chcesz kolagen, tylko gdzie go najbardziej potrzebujesz. Kolagen, ale raczej gdzie potrzebuje organizm. Kolagen nie jest magicznym jakimś eliksirem młodości. Kolagen jest po prostu białkiem, a każde białko, które zjadamy, które wypijamy, musi najpierw zostać strawione, czyli pocięte na krótkie łańcuchy. Białko zwierzęce, białko roślinne. Więc kluczowe pytanie brzmi, czy organizm w ogóle wie, że chcesz mieć go więcej wewnątrz, w naszym organizmie, w twoim organizmie. I dziś pokażę po prostu, co naprawdę się dzieje z kolagenem po połknięciu. Dziś oddzielimy fakty naukowe od marketingowych obietnic, przynajmniej na podstawie tego, co wam za chwileczkę po prostu przedstawię. Więc kochani, cześć w ogóle. Jak zwykle taki wstęp nietypowy może. Witam was bardzo, bardzo serdecznie na kanale Barwy Zdrowia, Janusz Dąbrowski. Właśnie dzisiaj powiemy o kolagenie. Czy to wszystkie te rzeczy, których się naczytamy, o których nam powiedzą, o którym nam przedstawiają przedstawiciele różnych firm, ma nasz kolagen, smaruj swoje stawy i tak dalej, czy to będzie odnosić dobry rezultat? Moje osobiste doświadczenie mówią, że zupełnie trzeba inaczej postąpić, ażeby mieć kolagen w sobie. Więc zajmijmy się tym kolagenem. Kochani, jak zwykle udostępnię ekran. Mam tutaj bardzo ciekawy artykuł w Cleveland Clinic. Kolagen, oczywiście my się zajmiemy, kochani, translacją, gotowa translacja. I tu sobie poczytamy na temat kolagenu. A więc kolagen. Artykuł w dodatku zrecenzowany pod kątem medycznym 23 maja 2022 rok. Kolagen stanowi 30% białka w organizmie. Zapewnia strukturę, wsparcie, wytrzymałość skóry, mięśni, kości i tkanki łącznej. Brakuje badań naukowych dotyczących większości suplementów kolagenowych. Uwaga, większości, a więc nie wszystkich, zgadzam się, ale dobrze zbilansowana dieta dostarcza organizmowi surowych składników niezbędnych do naturalnej produkcji kolagenu. I tutaj, kochani, jak zwykle ja oczywiście niekoniecznie muszę się zgadzać, nawet po prostu z opracowaniami tego typu, bo co to znaczy dobrze zbilansowana dieta? Skąd tą dietę wziąć? Skąd wziąć dzisiaj, w XXI wieku, kiedy mamy syndrom braków, niedoborów i syndrom nadmiarów, często o tym mówię, a więc brakuje nam w produktach do jedzenia tych wszystkich składników. Dobrze. Ale wracamy do tematu. Czym jest kolagen? Kolagen to najobficiej występujące białko w organizmie. Stanowi około 30% całkowitego białka w naszym ciele. Kolagen jest głównym budulcem skóry, mięśni, kości, ścięgien, więzadeł, innych tkanek łącznych. Znajduje się również w narządach, naczyniach krwinośnych i wyściółce jelit. Białka zbudowane są, kochani, z aminokwasów. Głównymi aminokwasami budującymi kolagen są prolina, glicyna i hydroksyprolina. Aminokwasy te łączą się, tworząc tak zwane fibryle białkowe,
o strukturze potrójnej helisy. I twój organizm potrzebuje również odpowiedniej ilości witaminy C, cynku, miedzi, na przykład w postaci glukonianu miedzi i manganu, ale nie tylko tych, żeby zbudować potrójną helisę. Do tego jest potrzebna witamina A, witamina C, zaraz, o której tutaj była mowa, ale krzem jest po prostu niezbędny i wiele innych składników, o czym powiemy sobie jeszcze na koniec. I pytanie, jak działa kolagen? Główną rolą kolagenu jest zapewnienie struktury, wytrzymałości i wsparcia całemu organizmowi. Do szczegółowych zadań kolagenu należą. A więc co robi kolagen? Pomaga w tworzeniu się fibroblastów w skórze właściwej, czyli środkowej warstwie skóry, co sprzyja wzrostowi nowych komórek. Właśnie fibroblasty odpowiadają, kochani, za tworzenie kolagenu. Odgrywa rolę w zastępowaniu martwych komórek skóry, zapewnia ochronę organów, nadaje skórze strukturę, siłę i elastyczność, wspomaga krzepnięcie krwi. I teraz jest pytanie takie, czy mamy do czynienia z jednym rodzajem kolagenu? Otóż nie. A więc istnieją różne rodzaje kolagenu. Zidentyfikowano jak do tej pory około 28 typów kolagenu. Różnią się one sposobem budowy cząsteczek, dodawanymi składnikami komórkowymi oraz miejscem wykorzystania kolagenu w organizmie. Wszystkie fibryle kolagenowe mają co najmniej jedną strukturę potrójnej helisy. Więc opowiemy sobie o 5 głównych typach kolagenu, ich roli. Typ pierwszy. Ten typ kolagenu stanowi 90% kolagenu w organizmie. Typ pierwszy jest gęsto upakowany i służy do budowy skóry, kości, ścięgien, wiązadeł. Typ drugi. Ten typ występuje w chrząstce sprężystej, która zapewnia wsparcie stawom. Typ trzeci. Ten typ występuje w mięśniach, tętnicach i narządach. Typ czwarty znajduje się w warstwach skóry. Typ piąty. Ten typ znajduje się w rogówce oka, niektórych warstwach skóry, włosach i tkankach łożyska. I teraz, biorąc pod uwagę te wszystkie typy, gdzie krótko powiedzieliśmy, gdzie one występują, zobaczcie, że jesteśmy zbudowani praktycznie z kolagenu i o ten kolagen należy dbać. I co dzieje się z kolagenem, gdy się starzeje? Z wiekiem organizm produkuje coraz mniej kolagenu, mniej więcej po 30 roku życia wytwarzanie kolagenu zmniejsza się o 1% rocznie, o ile wiem. A istniejący kolagen ulega szybszemu rozkładowi. Kolagen jest również gorszej jakości niż w młodości. Pytanie w związku z tym, dlaczego gorszej jakości? Co, przyczyną jest starość, czy też zużywanie się organizmu w wyniku tego, że my sami do tego doprowadzamy, czyli naszym stylem życia, naszym jedzeniem, produktami do jedzenia i tak dalej. U kobiet po menopauzie obserwuje się znaczny spadek produkcji kolagenu. Spadek produkcji kolagenu po 60 roku życia jest normalny u każdego. Wtedy, kochani, jeżeli nie dbamy o to, żeby jednak ten spadek kolagenu spowolnić. Czy mogę stwierdzić, że poziom kolagenu w moim organizmie spada? Kolagenu nie da się zmierzyć, na przykład za pomocą badania krwi, ale istnieją oznaki, że poziom kolagenu spada. Te objawy to skóra pomarszczona lub zwiotczała, uświęcenie wokół oczu i twarzy, znaczy uświęcenie, czyli po prostu drobne, to jest nieprawidłowe tłumaczenie najprawdopodobniej, translacja, a więc drobna siateczka po prostu skóry, kurczenie się, osłabianie mięśni, bóle mięśni, sztywniejsze, mniej elastyczne ścięgna i więzadła. No, jeżeli mamy tę 60, 70, tak jak ja na przykład już, to pytanie, czy tak łatwo wstajemy z krzesła, czy tak łatwo nam się schylić, czy tam tak łatwo podnieść się z ziemi, jeżeli upadniemy i tak dalej. Dalej, bóle stawów lub choroba zwyrodnieniowa stawów spowodowana zużyciem chrząstki. Ale dlaczego zużywa się chrząstka? Kochani, cały czas o tym mówię. Jeżeli jesteśmy zakwaszeni, organizm wówczas pobiera z naszych włosów, zębów, z kości, z paznokci, z mazi stawowej składniki, żeby bronić pH krwi. W związku z tym w tych elementach, które ja wymieniłem, między innymi w tkankach peryferyjnych, jakimi są na przykład włosy, paznokcie, brakuje odpowiednich składników, no i zaczyna być problem. Nie mamy na przykład chrząstki, bóle stawów.
Dalej. Utrata ruchomości spowodowana uszkodzeniem lub sztywnością stawów, na przykład choroba Bechterewa, czyli sztywniejące zapalenie stawów kręgosłupa. Problemy żołądkowo-jelitowe spowodowane ścieńczeniem wyściółki przewodu pokarmowego i problemy z przepływem krwi. Dalej, jakie nawyki związane ze stylem życia niszczą kolagen? Więc jak widzicie, palenie i wystawianie się na zbyt mocną ekspozycję słoneczną i oczywiście zjadanie nadmiernych ilości rafinowanych węglowodanów, a więc tak dieta wysoka, tak zwana high carb, czyli duże ilości właśnie węglowodanów. Unikaj następujących czynników, które mogą obniżyć poziom kolagenu w twoim organizmie. Palenie. Palenie zmniejsza produkcję kolagenu, niszczy kolagen i elastynę. Tu jak widzicie jest podświetlenie, więc jeżeli klikniecie w to słowo elastynę, to oczywiście przejdziecie do następnego materiału. Rzecz jasna, jak zawsze, link do tego artykułu będzie podany w opisie audycji. A więc niszczy kolagen i elastynę, co prowadzi do powstawania zmarszczek i spowolnienia gojenia się ran. Nikotyna zwęża naczynia krwionośne w pobliżu powierzchni skóry, uniemożliwiając dopływ tlenu i składników odżywczych. Następny punkt. Spożywanie zbyt dużej ilości cukru wszelkiej postaci i refinowanych węglowodanów. Cukier przyłącza się do białek, tworząc zaawansowane produkcje glikacji. Kochani, wyobraźmy sobie brązowienie cukru. Na przykład no, specjalnie się pali cukier, żeby wykorzystać taki przepalony cukier do karmelizacji, a więc dochodzi do karmelizacji, do glikacji i tak dalej. Cząsteczki te uszkadzają pobliskie białka i powodują, że kolagen staje się słaby, suchy i kruchy. Ekspozycja na promieniowanie ultrafioletowe, zbyt mocne, zbyt dużo światła słonecznego, chodzi o promieniowanie ultrafioletowe, zmniejsza produkcję kolagenu i powoduje jego szybszy rozpad. Promieniowanie ultrafioletowe powoduje powstawanie zmarszczek. Unikaj nadmiernej ekspozycji na słońce, nadmiernej, pamiętajmy. Nie chodzi o to, żeby unikać słońca. Stosuj kremy z filtrem przeciwsłonecznym, gdy przebywasz na zewnątrz, ale to w przypadku bardzo silnego nasłonecznienia. Jakie choroby i inne czynniki uszkadzają kolagen? Choroby autoimmunologiczne, układ odpornościowy organizmu, atakują własne tkanki, mogą uszkadzać kolagen. Reumatoidalne zapalenie stawów, toczeń, zapalenie skórno-mięśniowej, twardźina to choroby autoimmunologiczne tkanki łącznej, które powodują uszkodzenie kolagenu. Ale tutaj od razu muszę się przyczepić, kochani. Dlaczego powstają te choroby autoimmunologiczne? Choroba autoimmunologiczna, na przykład, te tutaj wymienione, powstają w wyniku tego, że jesteśmy potwornie zakwaszeni. I teraz, bo nam się wydaje, że jedynie żołądek trawi, a więc zjadamy jakiś pokarm, przełykiem trafia to do żołądka, w żołądku białka, rośliny, zwierzęce, długie łańcuchy są cięte na krótkie łańcuchy, na aminokwasy. Ta potwornie kwaśna papka wędruje do dwunastnicy, czyli do początku jelita cienkiego i tam dwunastnica, jako nie jest chroniona przed oddziaływaniem żrących kwasów pochodzących z żołądka, do dwunastnicy trzustka musi natychmiast podać silnie zasadowe enzymy trzustkowe, które raz, że mają zneutralizować działanie tego kwasu, żeby nie zniszczyć dwunastnicy, a po drugie następuje następny etap trawienia przy pomocy, silnie powtórzę, zasadowych enzymów trzustkowych, alkalicznych. Teraz pytanie tylko, czy trzustka jest w stanie wyprodukować te enzymy, kiedy jesteśmy ciągle zakwaszani i wszystkie składniki zasadowe, alkaliczne są wykorzystywane do ochrony pH krwi w granicach 7,35, 7,45. 7,35 to już jest lampka, pali nam się tak jak w samochodzie. Uwaga, dochodzisz do granicy. I teraz, jeżeli te składniki w związku z tym, że trzustka nie podaje enzymów trzustkowych o odpowiednim składzie, o silnej alkalizacji, to dochodzi do niestrawności.
te cząstki pokarmowe nie zostaną strawione, są duże, trafiają do naszego jelita, nie są w stanie być przyswajane przez kosmki jelitowe. Przy okazji układ odpornościowy obserwuje, co za cząstki trafiły. Nie trafiły takie jak zazwyczaj, czyli małe, drobne, które mogą być wchłonięte przez kosmki, czyli nasze cząstki, tylko inne duże. Zaczyna atakować te duże cząstki, bo one są dziwne, nieznane, obcy pasażer Nostromo, załóżmy. I co się dzieje dalej? I zaczyna po pewnym czasie również atakować nasz organizm, dlatego że z tych samych cząstek, które zostały przez układ odpornościowy zaatakowane, składa się nasz organizm. Więc dochodzi do tego, że organizm odpornościowy, przepraszam za słowo, kolokwializm, głupieje. Nie jest w stanie rozpoznać swój czy obcy. I to jest podstawowa sprawa. Więc ciągle mówię o odkwaszaniu organizmu. Dalej. Mutacje genetyczne mogą również uszkadzać kolagen. Błędy w budowie kolagenu prowadzą do takich schorzeń jak zespół na przykład Ellersa, Danlosa i osteogenesis i imperfecta. Wyświetlijcie sobie, kochani, co to jest, bo tu jest podświetlone, więc nie będzie żadnego problemu. I teraz poziom kolagenu naturalnie spada wraz z wiekiem. Co mogę zrobić, aby ograniczyć utratę kolagenu w skórze i spowolnić oznaki starzenia? Czyli jakie działania anti-aging, przeciwstarzeniowe i działania longevity, czyli związane z długością życia, przedłużeniem życia, mogę zastosować? I tutaj Cleveland Clinic proponuje, aby spowolnić efekty starzenia się skóry, stosuj krem z filtrem przeciwsłonecznym każdego dnia. I tak dalej, i tak dalej. Okej, w porządku. Noś kapelusz szerokim rondem, dobrze. Ale słuchajcie, my tu, zwłaszcza w Polsce, nie żyjemy akurat w strefie klimatycznej takiej, że mamy powiedzmy po 12-14 godzin bardzo silnego nasłonecznienia. Nie jesteśmy w strefie równikowej czy podzwrotnikowej i tak dalej, i tak dalej. Więc ja to zostawiam. Bez przesady z tym słońcem. Skóra powinna być przynajmniej przez 2-3 godziny dziennie, ale stopniowo, czy też delikatnie eksponowana na słońce po to, żeby też wytwarzać witaminę D. Stosuj zbilansowaną dietę, na przykład śródziemnomorską, która jest bogata w warzywa, fasolę, produkty pełnoziarniste, orzechy, owoce, a także w umiarkowaną ilość owoców morza, mięsa, drobiu, nabiału i jaj, ale w umiarkowaną ilość. Jak kolagen jest wykorzystywany w medycynie i kosmetyce? Kolagen może ulec rozkładowi, przekształceniu i ponownemu wchłonięciu przez organizm. Ma szerokie zastosowanie w medycynie i kosmetyce. Kolagen wykorzystywany w celach medycznych pochodzi od ludzi, krów, świń lub owiec. Zastosowania obejmują wypełniacze skórne, więc wstrzyknięcie kolagenu może wypełnić płytkie zagłębienia w skórze, tak jak linie i zmarszczki, opatrunek na ranę. Kolagen wspomaga gojenie się ran poprzez przyciąganie nowych komórek skóry do rany. Periodontologia. Kolagen działa jak bariera, zapobiegając rozwojowi szybko rosnącej tkanki dziąseł w ranę zęba, dając komórkom zęba czas na regenerację. Protetyka naczyniowa. Przeszczepy kolagenu pochodzące od dawców były wykorzystywane do rekonstrukcji tętnic, regeneracji nerwów obwodowych i tworzenia protez naczyń krwionośnych. Czy spożywanie produktów bogatych w kolagen zwiększa poziom kolagenu w moim organizmie? Kolagen nie może być wchłaniany przez organizm w całości. Organizm rozkłada spożywane białka kolagenowe na aminokwasy. Spożywanie produktów bogatych w kolagen nie przekłada się zatem bezpośrednio na wyższy poziom kolagenu w organizmie. A więc mówimy o świńskich nóżkach, o słynnych parówkach, które się produkuje ze skóry wieprzowej i tak dalej, i tak dalej. To jest bzdura. Mimo to wiele produktów spożywczych dostarczających surowe składniki wspomagające produkcję kolagenu można spożywać w ramach zdrowej diety. Zawierają one aminokwasy, prolinę i glicynę. Do tego procesu niezbędne są również witamina C, cynk, miedź, zwłaszcza miedź w postaci tzw. glukonianu miedzi. Produkty zawierające te aminokwasy, witaminy i minerały to m.in. witamina C. Witamina C występuje w pomarańczach, truskawkach, papryce, brokułach, brukselce, ziemniakach.
Prolina występuje w grzybach, kapuście, szparagach, orzeszkach ziemnych, pszenicy, rybach, białkach, jaj i mięsie. Ale jeżeli pszenica, to pytanie, jaka pszenica? Dzisiejsza? Glicyna. Występuje w czerwonym mięsie, indyku, kurczaku i skórze wieprzowej, orzeszkach ziemnych i granoli. Miedź znajduje się w wątrobie, homarze, ostrygach, grzybach shiitake, orzechach, nasionach, zielonych liściach tofu i gorzkiej czekoladzie. Cynk znajduje się w ostrygach, czerwonym mięsie, drobiu, wieprzowinie, fasoli, ciecierzycy, czyli cieciorce, orzechach, brokułach, zielonych warzywach liściastych, produktach pełnoziarnistych i produktach mlecznych. Ale znowu jakich produktach mlecznych? Prosto od krowy mleczko i ewentualnie prawdziwy ser czy prawdziwy twaróg? I tu uwaga, kochani, czym są peptydy kolagenowe? Peptydy kolagenowe to małe fragmenty kolagenu zwierzęcego. Kolagen nie może być wchłaniany w całości. Musi być rozbity na mniejsze peptydy lub aminokwasy, czyli pocięte włókna białkowe. Doustne suplementy kolagenowe występują w postaci tabletek i proszków. Zazwyczaj zawierają 2 lub 3 aminokwasy. Są sprzedawane jako peptydy kolagenowe lub kolagen hydrolizowany. Peptydy kolagenowe są wchłaniane przez przewód pokarmowy. Sam akurat mam dostęp do żelu alesowego, który zawiera między innymi również hydrolizat kolagenowy i kapitalnie to działa akurat na stawy. Co mówią badania na temat skuteczności suplementów kolagenowych? Brakuje randomizowanych badań kontrolowanych dotyczących suplementów diety, czyli badań związanych z tak zwanym złotym standardem w testowaniu skuteczności leków. Nieliczne badania, które zostały przeprowadzone, wykazały, że peptydy kolagenowe mogą być skuteczne w poprawie nawilżenia i elastyczności skóry. Mogą być również skuteczne w łagodzeniu bólu i poprawie funkcji stawów u osób z chorobą zwyrodnieniową stawów kolanowych. I między innymi ja wykorzystuję w takiej kompleksowym wspomaganiu metabolicznym między innymi żel alesowy bardzo wysokiej jakości z hydrolizatem kolagenu, siarczanem chondroityny i glukozaminą między innymi do wspomagania organizmu właśnie na przykład w reumatoidalnym zapaleniu stawów. Ważne informacje, które warto znać na temat nauki stojącej za suplementami. Amerykańska Agencja do Spraw Żywności i Leków, FDA, nie reguluje rynku suplementów kolagenowych. Nie wymaga ona przeprowadzania podwójnie ślepych, kontrolowanych placebo prób, randomizowanych badań klinicznych, tak jak to ma miejsce w przypadku leków, aby uzyskać dopuszczenie do obrotu. Producenci suplementów nie muszą udowadniać, że ich produkty są bezpieczne i skuteczne, zanim wprowadzą je na rynek. Rzecz jasna, bardzo często weryfikuje to praktyka. I teraz wiele suplementów, zwłaszcza z tak zwanych syntetycznych, bardzo tanich, to są suplementy kompletnie nieskuteczne. Kompletnie nieprzyswajalne, albo przyswajalne tylko w niewielkim procencie. Ale marketing robi swoje. A więc trzeba postawić na w dodatku kompleksową suplementację i nie mieć na stoliku 30 lub 40 słoiczków, tylko kilka jakichś podstawowych, wieloskładnikowych, naturalnych suplementów diety i sprawa załatwiona. Wiele badań nad suplementami jest finansowanych przez przemysł suplementacyjny lub autorzy badań mają powiązania finansowe z przemysłem suplementacyjnym. Ale kochani, wiele badań nad lekami, w zasadzie wszystkie badania nad lekami są finansowane przez przemysł farmaceutyczny. I autorzy badań też mają powiązania finansowe z przemysłem farmaceutycznym. Proste, proste. Nie wiadomo, czy suplementy kolagenowe rzeczywiście działają tak, jak obiecują ich etykiety. I podobnie rzecz się ma z lekami. Ile leków jest wycofywanych, ile leków szkodzi ewentualnie i tak dalej, i tak dalej. Na koniec pamiętaj, że spożywanie peptydów kolagenowych, spożywienia lub suplementów nie może być skierowane tam, gdzie chcesz, aby były wykorzystane. Twój organizm wykorzystuje te peptydy do dowolnych celów, czy to kolagenu, czy białka, do budowy kolagenu, czy też białka.
A więc organizm jest mądry, będzie wykorzystywał tam, gdzie on będzie po prostu chciał. Kolagen odgrywa ważną rolę w zapewnieniu struktury, siły i wsparcia dla całego organizmu. Debata na temat przydatności suplementów kolagenowych trwa. Korzyści płynące ze stosowania kolagenu mogą być bardziej nagłaśniane w mediach niż dowody na ich skuteczność. Potrzebne są dalsze publikacje naukowe, aby wykazać rzeczywiście korzyści zdrowotne suplementów kolagenowych. No w międzyczasie możesz pomóc swojemu organizmowi naturalnie wytwarzać kolagen, spożywając zbilansowaną dietę bogatą w zdrowe produkty. Zbilansowana dieta obejmuje kurczaka, wołowinę. Tylko pytanie znowu, jakiego kurczaka, tego hodowlanego na potężnych farmach skarmianych paszami przemysłowymi, wołowinę, jaką wołowinę? Od powiedzmy opasów stojących cały czas na przykład na łańcuchach w oborach, ryby, nabiał, jaja, fasolę, zielone warzywa liściaste, inne warzywa, produkty pełnoziarniste i owoce cytrusowe. Ale kiedy? Czy owoce cytrusowe powinniśmy jeść zimą? Do czego służą owoce cytrusowe? Czy u nas na przykład w Polsce rosną pomarańcze, cytryny i tak dalej? Nie, tylko tam, gdzie one służą do okładzania organizmu. Aby ograniczyć uszkodzenia kolagenu w skórze, nie pal, unikaj biernego palenia i codziennie stosuj krem z filtrem przeciwsłonecznym. I tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj, żeby już do końca zachować pewne rzeczy. Artykuły Cleveland Clinic na temat zdrowia opierają się na informacjach potwierdzonych dowodami naukowymi i są recenzowane przez specjalistów dziedziny medycyny, co gwarantuje dokładność, wiarygodność i aktualność standardów klinicznych. Ale jak zazwyczaj tak jest, bardzo często nawet ci tak zwani specjaliści nie ogarniają wszystkich tematów. I teraz, kochani, takie słowo ode mnie. Słowo praktyka. Praktycznie 30 lat zajmuję się profilaktyką zdrowotną. Startowałem od poziomu, że nie wiedziałem nic praktycznie. Wiedziałem na przykład tylko, że istnieją witaminy. To było wiele, wiele lat temu. Dopiero później przyszedł przełom. Zacząłem bywać na pewnych szkoleniach, wykładach fachowców, prawdziwych fachowców, między innymi pana Sławomira Ambroziaka, specjalisty farmacji. I tam się dowiedziałem takich rzeczy, o których wcześniej nie miałem pojęcia. To spowodowało, że zacząłem studiować po prostu temat, tę dziedzinę, nie tylko odżywiania, suplementacji, ale też pól magnetycznych, też wody, wielu, wielu innych rzeczy. I teraz, jeżeli mówimy o kolagenie, a tutaj na temat kolagenu piszę w moich 2 książkach: Naturalne składniki suplementów diety i Metamorfozy, a więc chodzi o to, żeby mieć piękną skórę, gładką skórę, mieć mocne włosy niewypadające. No ja zacząłem siwieć już bardzo dawno w ogólniaku. Nie chcę się wypowiadać na temat przyczyn. Były pewne przyczyny, potworne stresy. Miałem kruszące się paznokcie, teraz nie mam kruszących paznokci, miałem słabe włosy, teraz nie mam słabych włosów, nie wypadają i tak dalej, tylko siwizna została. Z tym nic nie zrobię, a malować nie będę. Przystojniejszy jestem z siwymi włosami. I teraz, kochani, ta cała moja praktyka wieloletnia i doświadczenia wskazują, że po pierwsze, trudno dać do organizmu coś z zewnątrz, poprzez skórę jedynie, a więc smarowanie się. Oczywiście, jeżeli trzeba, skóra też ma swoją wchłanialność, ale pierwsza podstawowa sprawa, jeżeli zwłaszcza chodzi o kolagen, trzeba go, kochani, wyprodukować w środku, w nas. Ma to być wewnętrzny ewentualnie kolagen, tak zwany endogenny wewnętrzny, a nie egzogenny pochodzący z zewnątrz. Więc organizm potrzebuje określonych składników odżywczych do produkcji kolagenu, a więc witamina C i miedź to są absolutnie niezbędne tak zwane kofaktory do syntezy, podczas gdy na przykład krzem, witamina A, E, kwasy omega-3 odgrywają rolę pomocniczą w tworzeniu, utrzymaniu i ochronie kolagenu. Więc na przykład bez witaminy C nie ma nawet mowy o przekształcaniu aminokwasów w kolagen.
To jest bardzo ważne. Więc jakie są niezbędne składniki? Jeszcze raz, już na zakończenie, podsumujmy to wszystko. Niezbędne do produkcji kolagenu, kochani, naturalna witamina C. Naturalna. Pochodząca z dzikiej morza róży, z wiśni z Barbados. Szukajcie tego. Bo syntetyczna witamina, mimo że prawdziwa i syntetyczna mają identyczny wzór chemiczny, to w prawdziwej witaminie pozyskiwanej ze źródeł roślinnych nie występuje sama tylko wyekstrahowana witamina C. Ona występuje często w obecności jeszcze kilkudziesięciu innych składników, w mikroskopijnych często ilościach, ale które w sposób bardzo subtelny korygują działanie tej witaminy. Więc niezbędna witamina C jest niezbędna do syntezy kolagenu poprzez przekształcenie proliny w tak zwaną hydroksyprolinę i lizyny w hydroksylizynę. W tej chwili nieważne, co to jest takiego, tylko trzeba zapamiętać, że jest niezbędna witamina C. Miedź, zwłaszcza w postaci tak zwanego glukonianu miedzi, to jest kluczowy minerał niezbędny do syntezy kolagenu oraz niezbędny dla takiego szczególnego enzymu, jakim jest oksydaza lizylowa, która przeciuje włókna kolagenowe. Dalej, krzem, czyli krzemionka. Mówił o tym przed wielu laty profesor Włodzimierz Sedlak, ksiądz profesor. My jesteśmy, kochani, odkrzemienieni. Krzemionka wspomaga tworzenie kolagenu, wzmacnia tkankę łączną, poprawia elastyczność skóry. Dalej, witamina A wspiera budowę zdrowych fibroblastów, czyli tych komórek, które wytwarzają kolagen. Reguluje geny zaangażowane w syntezę kolagenu. Dalej, kwasy tłuszczowe omega-3 zmniejszają rozpad już istniejącego kolagenu, wywołany między innymi promieniowaniem ultrafioletowym ze strony słońca, tam zwłaszcza w strefach, gdzie to słońce operuje bardzo silnie. Kwasy wspierają ogólną kondycję skóry. Witamina E, działa jak przeciwutleniacz, czyli antyoksydant, chroniąc przed rozpadem kolagenu, chroniąc przed oddziaływaniem wolnych rodników, chociażby, i działając w połączeniu z innymi składnikami odżywczymi. I jeżeli weźmiemy pod uwagę, że trzeba organizm zaopatrywać w te wszystkie składniki systematycznie, to ja odniosę się do tego, o czym mówimy. Co mamy robić, jeżeli żyjemy w świecie dwóch syndromów? Syndromu niedoborów i syndromu nadmiarów. Powtórzę dla tych, którzy po raz pierwszy być może przeszli na mój kanał. Syndrom niedoboru, braki witamin wielu, braki minerałów w produktach do jedzenia, braki polifenoli, braki kwasów tłuszczowych omega-3, braki błonnika, braki białka wysokiej jakości, a przy okazji my jesteśmy z jednej strony przebiałczeni dzisiaj, za dużo białka, złej jakości z kolei. I to jest właśnie nasz problem. Jak za dużo białka i nie ma zrównoważenia ewentualnie między nimi minerałami i witaminą C, to te nadmiary białka gniją w naszym organizmie, wytwarzając toksyczne kwasy po prostu i prowadzą do zakwaszenia. I to są, kochani, problemy. A więc te wymienione przeze mnie składniki odżywcze, one zapewniają organizmowi skuteczną syntezę, utrzymanie i ochronę, wytwarzanie kolagenu właśnie w połączeniu z odpowiednią ilością białka, wysokiej jakości białka po prostu w diecie. Skąd to wszystko brać? Dobrze, dieta zbilansowana, ale kochani, to co powtarzam od lat, od zawsze, suplementacja, tylko jaka suplementacja? Taka sobie przypadkowa, weź to, weź to, weź tamto. Nie, to muszą być suplementy bardzo wysokiej jakości, niestety za to się płaci, wieloskładnikowe i przede wszystkim naturalne, takie jak matka natura stworzyła. A więc na przykład żel alesowy. Słuchajcie, to jest ponad 250 składników. To jest kolostrum, czyli siara. Naukowcy też mówią, że
przebadanych już ponad 200, chyba 50 czy 80, a niektórzy naukowcy mówią, że siara, kolostrum ma 500 lub 800 składników chociażby. To są grzyby różnego rodzaju, reishi, shiitake, maitake i tak dalej, i tak dalej. I wiele takich, oczywiście suplementy wielominerałowe zawierające wodorowęglany, czyli kwaśne węglany różnych pierwiastków i cytryniany. Cytryniany między innymi wchodzą do wnętrza komórek i je świetnie odkwaszają. A więc trzeba likwidować, to jednocześnie pozwala na likwidację stanów zapalnych, które powodowane są przez kwasicę metaboliczną niskiego stopnia, tak zwaną latentną, czyli bezobjawową, która trwa całymi latami. Jeżeli my nie będziemy zapobiegać, kochani, tej kwasicy, to ta kwasica z czasem właśnie powoduje ubytki wielu składników alkalicznych w organizmie, minerałów. To pogarsza ewentualnie przyswajanie wielu innych składników. To powoduje powstawanie permanentnych stanów zapalnych i choroby. I to jest wszystko. A to widać na naszej skórze. Bo uroda zewnętrzna zależy od urody, kochani, wewnętrznej. I ja akurat o tym bardzo dużo piszę w jednej z moich najnowszych publikacji, Metamorfozy, między innymi bardzo szeroko na temat kolagenu. Słuchajcie, a więc właśnie tutaj jest taki rozdział, może nie będzie widać, ale na temat kolagenu wszystko jest dokładnie wyjaśnione w pięknym wydaniu. Jestem bardzo zadowolony, że to wydałem, bo to jest naprawdę potężna wiedza i po prostu namawiam, ewentualnie możecie wejść na mój sklep, na moją stronę www.januszdabrowski.pl. Wejdźcie na sklep, przynajmniej poczytajcie opisy i po prostu bardzo będę Wam wdzięczny za zamówienia tych moich książek, bo to też jest taki rodzaj wyrównoważenia po prostu energii. Ja tutaj nie monetyzuję tych moich audycji na kanale. Nie domagam się oczywiście, żebyście kupowali moje książki, ale tam jest potężna wiedza, ta wiedza, którą po prostu otrzymałem. Kochani, dzisiaj na tyle. Bardzo dziękuję jak zwykle Wam za Waszą obecność, za oglądanie, za wysłuchanie, za to, że wielu z Was lajkuje moje audycje, że dochodzą nowi subskrybenci, za to, że dzielicie się linkami ze swoimi znajomymi, za to, że zamieszczacie te linki na swoich social media. Róbcie to dalej. Bardzo Wam dziękuję. Wszystkiego dobrego i do następnego spotkania.